Usuka songpen ADO Harokhat Circle Rajdip Katharapan Pinpuralo Pajirpon Seal United FC atumpen Chipater Biponsi Kechengsi Seal United Football Championship Angdong Kiti Kipatupon Kardom Pinyaring sama birta longpen Nili birta thanbang phi Sami Prominati Mupi Non birtang tonpen Archiponitha Harokhat mate hawar ki hat ADO circle ka parlopon malomta RV ka videra jok sai ka chuti gi pon long ne det si long le ki jo ason si man pon detlo Caribbean long arara tumki Josemet 90% bangke sai chuti ki arat pinak bonda pininga bangke RV ka videra jok sai ka chuti ki aratum long le ki jo ason si man detlo Bangso puthak Sorkar penakira padoponang jipu akimang padosi Pini United Student Union of Caribbean long asongpen ADO Harokhat Circle Rajdip Katharapan Pinpuralo Pajirponlo ADO Harokhat Circle Rajdip Katharpen Usuka songpen chigi chithan padoponsi Perangkiang no ke pachuni ponke nonamat rong trokebra troksi Lapen Pharuhini rathong kebrasi adonatuma phan survey pontanglo sai chutiki ponlong le detlo Bangso adima bangke hanjang budma menpo lapen kapri ka sai sitame klempo longji lapen achili sitame ADO Harokhat Circle pen pipa jirpon popusi usuka tiripia maiphu bibison teron lapen chunbang jintu hajarika tum nangpachini dunlo phuloni pen mirjing hansi report Karbi Daily News Caribbean long aloke 19% arar tumke psychiatric ban sikireng sa pinning aning kan mangke arwe ka dure mate arwe ka vidya pen jok psychiatric arar tum dame psychiatric long jasi long le tame la puji long le ki joy because on selitum thairam long lo jase met per bangke ADO Harokhat Circle angkang nona mat pinning arwe ka vidya pa jok pinning bangke psychiatric long deson si thairam lo la pen bangso puthak prabjin pen la ba psychiatric long le dara tuman सरकार हिन आकेरा पिपोनंगी बामांगसो अपुथाक आकेमांग पदोपन सि पिनि निरितुम असोंग हिन पेन ADO Harokhat Circle afan panong si pinpura lo tame pajit ponlo lapen ADO akehai tame niritung ji akemang RD piponsi nona ma alan tum tame 67 village alang mangke labaso drought affected farmers so afan alan tum villages pusalan tum bangthai ponelo lapen apatame 2331 household ke drought affected household pusalan tum tame bangthai ponlo lapen apatame itula saigati sokati kilong de labangso mate site kilong long de so bda tame alan tum alternate cultivation jesmet per bangke pene hanjang tiki nempo tiki la penapata black pea green pea la bangso katiki awar sai ki pon je bangsa alang tum sideng pon posin ni tum haname ADO ke haita meli tum han lamchang na chipidun Kidamtang ni phai trade troxiar ni hawar ki haralong paning tiarong pathuak lamlong paning TFC club lapen revenge club angmong angrung kiti ke pathupon Lasonsi Harokhat constituency kapar lopon paning tiarong pathokalam long jakhonga chiklo niphai phor nipen kechengsi seal football championship pathubom wangbomsi pini an angdung kiti ke paman pon bangswangdong kiti ke pathupona long paning TFC lapen revenge klabang bongsi pathupono lapen bangsu ke pathupoma hot pupu atem sitame ke patuke thek serajok goal tipi un etetlo Bangswajok Tribreaker Pathupon Nangkoklo Bangswalong Revenge Timatum Kachiting tu Parpigajok Revenge Timatum Chipahay Pondelo Bangsuki Pathuponalong Aluhi Sarpu Aman Pingpen Paning Tiarong Arongasar Lawrence Intisitame Chitongdun Lepen Aluhi Aman Pen Kachitongdun Laki Paning Ti ME School Headmaster Ropom Tongpi Harokhat Sport Association Chunbang Brojen Timung Lapen ki ongdung ake theki dinga tum sitame Aluhi aman pen kachitong dunsi Bangsuki Pathualong RDP dun Lapen best goalkeeper lapen best player tuma phansitame nong e ki pajir padopon Phuloni pen Mirjing Hansi report Karbi Daily News Long First Seal United Prize Money Football Championship pini angdon kitilo song don kitilong hin team kangtang rakajok goal hin team dun ma goal ipom da chipiu ne delo lasi puthot apor dutkok pen referee tum decision lo pen penalty shootout la pen penalty shootout long pupu team tum thexer sir lasi pumpo kitur hutke alang ditum pupu ta cheman lang sadentet kitur non pi pumpo kitur bang result lang lo la pen ke hai team du mang pini la ke revenge club
Rajput ila tupen runners abang ke Paningti Football Club la se non obe kimi tuma phanta si message pi kang tung lo lang tumbang la raki hormu choche pen la sports na thu panju che akang tui mane ching thur ni mane I League ISL la pen akang tui la national team no pathu on ban nilitum la da kharogat Paningti Sil United Club nilitum aki milang la se nilitum benda hirjomi hin team tumala pidon lo runners abang ki pipon ke 10,000 in memory of late Navin Chandra Bora donate ke alangli sopolo Kuldip Bora inke nilitum champion ke bangke kipitu suring koi 20,000 la bang nilitum jirpo chingrum pu nitum la hawar ke hat la nilitum la jirpo tum det ke chingrum si la si suring koi bang champion ke la pen trophy bang pi lo nilitum best goalkeeper bang ke nili bong Rakesh Kro let la bang so amaripen nili tum sipilo 1,000 with trophy inge high scorer 1,000 inge la solo kora trophy do high scorer bang alang di donate ke rasteron alang di inge la pendolang best discipline team la kelongpon ke alang litum Hurricane FC hawar ke malo inge la pen dotulang best defender la donate bang ke alang litum rock Borson be alang li sopo amendment si alang litum nang donate dun lo asi alang tum adu ko be tuman la donate tuman tan nili tum chuning riglo nili tum hin penta kurwang thulo alang litum nang cerabang chetu dun pot asi anjo se non aprang ta nili tum ako la okreng apum patikung nili tum ako nili tum hin pen ako non puthot ako pithui pusi nili tum chingwai thubom na asi anjo se next bang nili tum ako tangka bang papat cheta thek la se kado ko be tumanta la si message lo khela bang ke pathuer ning e ko phran afan la si lan lo